心跪下祷告。 奉主耶稣圣名祷告。请四众大家一起同心默祷。 我们奉主耶稣圣名会献唱诗，我们唱阿美语诗歌，Amis, sanpika 315，阿美语诗歌315首。 第一节，唱。 Hemakan ta ci Yis, hemakan ta ci Yis. Malecengan ko ngiha a mi'oci ci Yisan. Ma'oripay, so'elinay Kawas, o napalengaway to maamaan a Kawas. Hemakan ta ci Yis, hemakan ta ci Yis. Citodongay ci Wama to no tamdaw. Misaay tireng ni Atang, o lalengawan ta a Wama cingra a Kawas. Kansiyaen ta ci Yis, kansiyaen ta ci Yis. Cilocekay pa'orip laloma' no kalayan, tatapangan no salo'afang, o nipainiay to saka'orip a Kawas. 好，再翻开335首，335。 好。 Ano awa ko sida i, awa to ko kapot, kasapaan to ko 'orip, awa to ko kapot, a maliyang Yis, a fana'en kami to sowal no miso, o sakafana' no mako, a maliyang Yis, pahacaden kami to pinangan no miso, Ama. Ano awa ko sida i, awa to ko kapot, kasapaan to ko 'orip, awa to ko kapot, Ama Yis, a fana'en kami to sowal no miso, o sakafana' no mako, Wama niyam Yis, pahacaden kami to pinangan no miso, Ama. 好，我们再唱349，349首。 O Wama i kakarayan ko midipotay. Ci todongay to 'orip ita. Lahekel ko faloco' i kiting ningra. A pacomod ci Sirian tala no Wama. Songila'en ita ira kiting miting, pikindakindeng. Cekaden ko faloco'. Salikaka. Wama ci Yis pa'oripay itini seka. Halangamen ko faloco' no mi'ami'ad. O minokay tadangalay, tala i tingkok. Songila'en ita ko nikalasite toni asingko. Sa'icelen ita ko pi'orip. Salikaka. 会前诗诵到此。 Haleluya. Hay, haw kita salikaka. Anini a dadaya, 我们仍然 itini 线上 ko siwkay no mita. Kalacay mita ko faloco' ita, pinangan ita, o cakdong, o aro' ita. Itiniay i kodamesay, masinanotay ko kalacay no mita itini i 线上 a misiwkay. Ano hatini haw i, malacecay kami moto. 请大家来低头默祷。阿们。奉主耶稣圣名，我们今天晚上的线上聚会，我们两个来啊，我们线上啊，聚会 no mita. Matiya to Sambila 46. 我们翻开赞美诗46首。 全心主尊的道路，眼目落下心愿。耶稣基督以人为心，既有光明无限。主耶稣医治我，全身修养，哈利路亚，全光景。主耶稣医治我，全身修养，全光景。只主耶稣开我心眼，可以见到生命。只主恩召何等指望，喜悦永不改变。主耶稣医治我，全身修养，哈利路亚，全光景。主耶稣医医治我，全心向眼前看见，耶稣真光照我心眼，平安喜乐齐现。我要跟主行出天国，见证主大恩典。主耶稣医治我，全心向眼，哈利路亚，全看见。主耶稣医治我，全心向眼前看见。 Tireng han mita. Ako sa ko picaliw to ngoyos mita, o 'alomanay a salikaka. 请大家来低头默祷。Haleluya. Milingangan to fangcalay ngangan Yis Kristo. O Mama niyam itini kakarayan. Namicaliway haw to koyakoy ni Maria. Malatami haw tayni i hekal. Mikawayay kiso to raraw no niyam. Itini kiso i hekal. O makohaway. Hadengen iso, pakacengawen ko mata. Ano mapi'iway ito, parowaden iso a romakat. Ano mamanay ito, saka pafeli iso to hi'ang, saka lihadayaw. Hatiraay haw ko mihonay iso, ko sidaay to miso. Saka saan haw ko kami o tamdaw. Saka fana' haw to sowal no miso. Pacek han kiso itini i ciwsika. Onini haw ko ta'angayay a raraw no niyam. Korira i, tada mikansiya. Itini to niya raraw no niyam. Ko milaheci iso to sapa'orip to sa'afang. Sa i, anini kami. Mihayi kami to pisepol to raraw. O nani tiniay i remes no miso i ciwcika. O sapihorak to raraw no niyam. O Mama niyam kakarayan. Anini a romi'ad. Pafeli kiso haw to hi'ang a romi'ad. Ira i, iraay ho ko mapatayay, minokayay to na hekal. Mansa i, macomoday haw no ta'angayay a lifong. Sa i, anini, awaay ho ka sapateran. O Mama niyam i kakarayan. Ya kinemeray a kamay no miso, ya sidaitay a faloco' iso. Kawayen iso ko adada no niyam. Nanay o nalifong, haliki haw a milaliw. Saka ma'ayaw haw no niyam a matayal. Saka ma'ayaw no niyam haw a kalacowacowa ko rakat. Nanay, awa to nalifong, o matatikol to ko siwkay no niyam, itini i kiwkay. Mansa i, harafinay to, masalipay to, tosaay to ko lipay. Sa i, itini kaca no niyam katayni i kiwkay. O misawaday a limaan ko faloco' no niyam. Iraay to haw ko pisafaloco' no niyam, i amaw kisonan. Sa o salikaka, iraay itini haw i loma', mitapal, mitengil to nani tini i fangcalay a codad, to makapahay a harateng no miso. Sa i, ano i loma'ay to kami, pacaden no niyam haw ko siwkay no niyam. Mihemekay kami kisonan, mi'olicay kami kisonan. O mita'ongay, misanpiay kisonan o Kawas. Nanay anini a dadaya ko siwkay no niyam. Ano itini to i kiwkay, ano itini to i loma', ano icowaay to. O Mama niyam kakarayan, tapalen iso, tengilen iso ko nafaloco'an no niyam, o sanay kami. Nanay o nasalicay tonini, o panokay itini kasapansakowan fangcalay ngangan no Yis Kristo. Haleluya. Amin. Hay, kita salikaka. Anini a dadaya ko sasowalen ita haw i, 路得见波阿斯. Ci Loco haw i, ma'araway ira kona ci Poas hananay. Kona ci Loco i, cira, masowalay to no mita. Koya masowalay to no mita haw koniya pakayni ci Naomian a demak, say maminokay kora ci Naomi. Tayni itini haw i, ya, minokay tayni itini i Toli haw. Mahawkiday ira haw kora ci Roco. Minokay tayra i Toli haw. Ya, hatiraay haw ko kapinokay ni Powas ato pinokay ni Naomi ato ci Roco. Ka ora ci Roco hananay haw i, o manengnengay a kadafo, makapahay a kadafo, 很有孝顺的这个媳妇。 O maan ko kanengneng nira, o maan ko karomaen nira, misolol sa kita salikaka, 就是 pakayni haw itini i, ya, tayal ira, faloco' ira. Sowal sato wina ira, ano caay to kitakit iso, o kitakit to no mako. Ano cima to ko kawas no miso, o kawas to no mako. Icowaay ko patay no miso, itira ko patay ako. Sanay ko sowal ira. Sa itini ta mafana' salikaka to faloco' haw ni Roco. Awaay ko sapisawadaw ira haw to wina ira, to pikadafoan ira. Hay, mapatayay to ko fa'inay ira. Sawaden ako caka saan. Ka malemed ko pikadafo ira tayra itini ci Naomian. Hay, mapatayay to ko fa'inay ni Naomi. Awaay to ko pahicelaan, patokeran haw no 生活方面 no mira. Sato i minokay to tayni ci Toli haw. Sato haratengay, matatanga tayni itini i omah ni Powas kona ci Roco hananay. Ano hatira haw i, sa'osi ita kona demak haw ni Roco to pinangan nira. Nengneng ita itini ya, 我们看这个 好，那 路得记的第2章第8节。Rocoki 2 syo no 8 sit. 波阿斯对路得说：“女儿啊，听我说，不要往别人田里拾取麦穗，也不要离开这里，要常与我使女们在一处。” Sanay itini salikaka kora sowal kitanan. Itini kiya haw i, o tayra to kora ci Roco i omah ni Powas. Ya, mafana'ay a nimaan kora ci Roco to omah ni Powas, caay kafana'. O palalan to no Kawas to rakat nani Roco. Tayra tora pipopodan nira to mi haw i, samaanen i, masapakoycay to. Omahan awaay to omah. O panay sa i, o panay a nimaan. O no mawakawakay haw ko pinokay tayni itini i ya. Itini Posrihemo. 所以 harateng han haw i, kasini'adaen to kora ci Roco, haratengen salikaka. 所以 kona ci Roco haw i, sawaden ako caka saan. 她愿意跟婆婆在一起, hatiraay salikaka. Sa ora ci Roco toranan haw i, hatini nga'ay aca, i pangayay kona finawlan, mipopol to mi, sanay kora minaharateng. O masapakoycay, awaay ko omah, Sa ko mikaro tadangan no tao to mamibalay. Sapakoyo sa cira haw itini, nai koran pipaneng, porpor to kinasawad, to masidayay a mi, tiraay ko demak ni Loco. Ira to ci Poas haw i, iraay koya rakat ira miliso' to mimaomahay. Hatiraay, nga'ay ho kita, han ira kora mimaomahay ira haw a panga'ay. Ora mimaomahay ira haw i, nga'ay ho kiso, o tawki, o sanay kora ca'of ira. Hatiraay wawa. Ora ci Naomi, ci Poas haw i, ma'araw ira kora ci Loco, ira i salawacaan no omah, mipoporay to mi. Sowal han nira kora ni Poas kora matayalay ira. Ya mipoporay to mi, iraay cima koranan. Hananay ni Poas a somowal kora matayalay. Ora to sowal no matayalay, ha, oranan haw i, ya kadafo ni Naomi, nani tini i Moapo, minokay tayni Pecelihemo, han nira. Ora to ci Poas haw i, raod, han nira ci Loco, Loco aw. Caay to ka tayra i cowacowa haw a omah. Itini sa kiso a miporpor. Hananay ira kora ci Loco. Sa itiraay kora ci Loco haw a miporpor to omah haw, to nai koran haw mipanayay. Hatira. Sa i, ona ci Loco haw i, miporpor i wawa i, sini'ada ko harateng ni Poas. Sowal han nira kora matayalay. Amo no mititeh kamo tora panay haw, mipanay i. Ora, sato ka somiraan. Simanay a mititeh, ora panay a mipanay. Hananay ira. Itira to haw i. Ora miporpor ni Naomi haw, ni Loco haw i, sa'adihay sa ira to. Hatiraay salikaka. Sa i, minokay to kona ci Loco haw i, sapawki sa ko miporpor han minokay. Ora ci Naomi, fahka, icowa i kiso miporpor, han nira. Hay, o paloma to takowanan. Matatanga itini i omah ni Poas an. Nga'ayay kiso. Malemeday kiso. Oranan haw i, o tatapangan no naralomaan kona ci Poas hananay. O mitamitanan to kora laloma'an to ni. Hananay haw kora ci ni Naomi a somowal kora ci Loco sa kira. Sato haw i, miliyaw haw a tayra, mipanay porpor kora ci Loco. Ora to mamay haw i, kicamol sato, lacafay sato ko kaen nira to lahok ira, sa kira. Ya porpor haw adihay sa, sapawtipawti sato ko miporporan haw ni Loco to nokay no rakat ira, tora miporporan. Sa hatiraay salikaka haw a malemed kona ci Loco hananay. Ta itira haw salikaka, miharateng kita. Ona ci Loco haw i, matama ira kona ci Poas, matikeday ira kona ci Poas. 得到什么呢？ 得到生命更丰富。Kadofahay ko 'orip sa kira. 所以, ano caay ka tama ira kora ci Poas, nga'ay hakira ko lingad nira, nga'ay hakira ko piporpor nira, cowa ko kakadofah. Matamaay ira ko omah ni Poas, ma'araway to ira kora ci Poas. Hatiraay salikaka. 所以, onini, nanicowaay kora kadofah no 'orip haw ni Faloco 就是殷勤, inanengay to tatayalen kira. O nima ya kadafo i, mikadafoay to kako. Sa i, aro, aro sa ko roma to laloma'. Sakapisakimokimor haw to parod to sakairaira o. Ora niroco haw i, tayra to ra ko Celihem. Ma'araw kako to matoporay, mipanay sa. Ha, nga'ay aca. Itini kako nipolpol to nai kora nira. Hatini i, o ko mana minokay. O hakaan to nocila. Awa to. Nga'ay aca. Ira ko papopolan hatini. Sa kira sa ora niciroco. Inaneng a mipolpol. Hatiraay sa, 这个就是路得的美德。Icowaay kora kakapah no pinangan niroco, 殷勤, inanengay. Sa ko matoka'ay. 所以 ano matoka'ay fafahiyan haw i, paka'orongan to pawti. Nengneng kora misowalan haw i, o mialaay ni Naomi haw i, 是 masapawtiay ni. Ya, kaying haw i, pakakowi to caay pawti. 那是没有办法。Ano fatad to no pawti, 是不简单。所以 ora ciroco 是这样的，hatiraay ko kainaneng nira. 所以 sowal itini 罗马书12章の12节。殷勤不可懒惰，sa kira. 服侍神要殷勤不可懒惰。Matayal to tayal no Kawas kita haw i, aka toka kita salikaka to tayal no Kawas. 罗马书12章的11节，殷勤不可懒惰，要心里火热，常常服侍主，sa kira. Hatiraay salikaka, 要心里火热。所以 inaneng kita to tayal no Kawas, 火热起来，火热要有动，tatemik, kalawkaw, kaliki, hatiraay ko inanengay a tamdaw. 好。O roma sato, sakadofah haw no 'orip haw niroco haw i, o maan. 就是为这个婆婆， hay sa ko harateng nira, 甘心为婆婆, hay sa ko harateng nira haw mikicafay to o wina nira tona ci Naomian. 她如果没有甘心, ano caay kahemek ko harateng nira tona wina haw i, caka laliw han tiya aca. 尤其是 tona ni Naomi a pasowal kora ciroco, anini kayni ho kiso, tala'ayaway ho ko tireng iso, madeng ho a cifa'inay. Hananay ni Naomi, ano awaay ko harateng nona niroco, caka pilaliw itiya acaan. Caay ka hatira salikaka ko harateng niroco. Nga'ay to sa, o maan kora nang. Ora nga'ay to, maroray kako manacafay, masapakoyoc ko, 她是甘心的。Hemek ko harateng nira haw a mikicafay ci Naomian, 不求这个赏赐，不得这个报赏。Awaay ko pihonanay ira to, honanay adihay ko paco'ay ira takowanan. Caka saan kora ciroco salikaka, hatiraay. 所以这个路得他这个殷勤的媳妇，iraay ko hatira ira haw to sapakoyocay haw to. Hatiraay ko inaneng niroco sa haw i. Tapal sato haw kora tawki ci Powas i, samaanay, mahemek kira saw kora ci Powas, 得到地主的欢心，得到地主的欢心。Mahemek kora ci Powas, samaanay i, ora ciroco haw salikaka. Ano nengnengen ko demak kira haw i, mafana'ay to ko finawnawan a tamdaw. 连这个波阿斯都知道了。Mafana'ay to to nga'ay pinangan haw ni Roco. Nima caka sowal han to na ci Roco, Roco aw. Mipolpol kiso to, caay to kalacowa, itini to. Itini to omaomahan ako, han nira. Sawlin, itini omaomahan ni Powas, adihayay ko mamaaray ira. Adihayay ko mamahawkili ira. Samaanen i, hatiraay ko matamaay. 所以 ona ci Powas 哦， 就是预表主耶稣。Matama ita kona ci Yis haw i, to ira to ko saka'orip. 所以主耶稣讲说，你在我里面有丰盛的生命。Ira ko kadofahay a saka'orip sa kira sa. 所以 kita haw i, minanam ta to pinangan i loco'. Ma'araw ira tona ci Powas, 他就生命更加的丰富。Sanay ko sasowal, namo sowal hatini. 好。 Itini i Pitiro cinsyo 2 syo no 11 sit. 彼得前书第2章11节，你们在外邦人中应当秉性端正，叫那些毁谤你们是作恶的，因看见你们的好行为，并在监斩的日子归荣耀给神。 彼得前书第2章11节。Ora sowal itini Pitiro cinsyo 2 syo no 11 sit. Kamo haw i, itini i misinci. Ya makapahay a pinangan namo haw ko hapinangan. Nengneng han nora tatiihay tamdaw haw ko makapahay pinangan namo haw i. Ora maraod sato ko sa'osi no Kawas to picenca. Maraod sato ko sa'osi no Kawas haw i, samaanay to, 会要荣耀归给神。Wa, ira to ko 荣耀 sa kira. 所以 ona kita itini i Hosin, matayal kita to tayra salikaka. Ano maka ko pinangan ita i, masapaay to ko tao. Ora kasapa no tao haw i, mahemek sa i cima, o Kawas. 所以神就得到荣耀了，主耶稣就得到荣耀。Itini pifotingan, ano itini i katayalan, ano itini to haw i karasofitayan. Ano makapahay ko pinangan ita haw i, masapaay to ko tao. 就是信耶稣的人。 Sa, mapakahemek ko ngangan no Kawas, salikaka. Hatiraay ko 生命更加的丰富的人。好。 Sakatosa haw i, pacifa'inayan to ira haw i, ya ci Powasan, 就是路得哈，许配给这个波阿斯啊，哈。Malafafahi haw ni Powas kona ci Loco. Kona ci Loco haw i, mana ira sato ko saka cicafay ni Loco. Cowa kora popo ira kora miharatengan ira a mitoor a minokay tayni Pocelihay sa. Mana cifa'inay tora ci Powasan. 因为他的婆婆的关系。Ora wina ci Naomi haw ko miharatengay. Nengneng ta itini i 路得记，路得记 3 syo no 1 sit. 路得的婆婆拿俄米对她说：“女儿啊，我不当为你找个安身之处，使你享福吗？”Onini, o maan konini, o sowal haw ni Naomi, o sowal ni Naomi ci Locoan, wawa ako, o kako i, sapiharateng to saka kamaro' iso, 安身， 安身就是 sakanga'ay no aro' iso sanay. 所以 o maan kora nga'ay kamaro', 就是 na kako i, cowa ko mamiharateng ako to ha, sakacicafay no miso sa. Sanay kora imi nira. Ira ko cafay nga, 会怎么？你就会得到福气啊，你会享福 sanay. Kako i, capiharateng to ha sapicicafay iso cifa'inay han, to sakaira no rihaday iso sanay. 所以 itini tangasa salikaka, 人哦，总是要结婚的。而结婚的目的就是有安身之处。Sakaira no Sapatelaw no aro', saka nengneng no harateng. Ano nga'ay ko kadafo, ano nga'ay ko fa'inay, ano nga'ay ko fafahi haw i, 都是让我们会降服的。 Ato sakarihaday salikaka. Talacowa makapah ko tireng. Nengnengen no nimanima haw i, maitiw ko tireng iso, kawahan no nimanima. 可是 ano caay kakapah kora faloco' i, 会有福气吗？不会，没有。 Ora ci Naomi haw i, makantoay to haw nona kadafo. Ci Loco, nima caka sowal sato, kako nengneng han ako kiso, a caka pihaterateng to, saka cicafayaw iso saw, sato kira. 为什么？因为得到婆婆的关心。 Hatira to. 所以 palifana'an to nona wina ira, ci Naomi, kora ci Loco. Ano hatira haw i kiso, 找那个机会，什么样呢？就是一个，ora ci Poas i, to dadaya sa kira. Tayra i omaomahan, mi'imaway to panay. Mafoti' itira i tatihi no panay ko foti' ira. Palifana'an ni Naomi kora ci Loco. Ano mafoti' kora ci Poas haw, takaw han iso. Itini i tatihi i hafalak ira. Itira hafalak iso haw, no mira haw i, palipa'an nira haw ko kafoti' iso. Mapitapoon. Tayra i hafalak ira haw sapitapoon iso. Tisowanan han nira. Hatira anini Loco salikaka ko pinangan tolon niya kasowal no wina ira. Tayra kiso haw i, takaw haw kora kafoti'an ni Poas itini tara pipanayan. Na, itini i salipa'an ira haw i, alang ko hafalak ira haw a mitapo to tatirengan. Hananay haw ni Naomi, hatiraan ni Loco salikaka, ya dadaya. Tama, ano ira kiya makapahay a dadaya to kafoti'an ni Poas itini panapanayan. Kapaca lomowad kora ci Poas, cima koranan sa. Na, ira ko maan. Mapalal kora ci Loco, kako, ya misatofangay iso a, 是仆人啊，这个 Loco 啊，ci Loco, ci Loco 啊，Loco 啊，ci Loco. Mana itini kiso sato. 哎呀，怎么办呢？Hatiniay haw i, ira ko hatiniay i kafoti'an haw. Mafohat no fafahiyan ko hafalak haw. 注定了。 Miso to a tatodong konini. Sanay ko sa'osi no Yotoyay cintiya haw. Ano cima to haw, ano mitapi'ay to. Wa, hatira kora demak. Ano mafohat ko hafalak haw i, ano itira kora kan, o miranan to sa kira. 那个就是你的了。 Hatira i salikaka a miharateng kita. 所以说 ci Poas haw, 怎么办呢？ Wa, ira to ko 祝福 no sowal haw ni Loco, ni Poas salikaka tona ci Lotean. 我们看这个第3章第10节，3 syo no 10 set. 我们看3章的第10节，波阿斯说：“女儿啊，愿你蒙神赐福，你蒙受的恩比先前更大，因为少年人无论贫富，你都没有跟从。” Itini salikaka 我们就知道了哈。波阿斯跟这个路得，sowal han ni 波阿斯 kora ci Lote, 女儿啊，这样，o ako han, 表示说这个路得还年轻呐。Kamangay haw kora ci Loco, kiso haw i, ira to ko sayso, O ikor no mikomi iso i kaka no sarakatay hanira. 就是以后你的这个福气要比以前更大。Kaka no sarakatay. Samaanen i, o kapah, caka saan kiso. Caka pitong kiso to malakatohay ho. 竟然是 takonan ko pitong iso, sanay kora sowal ni Powas, 所以你的福气就很大了。Tangay ko salikaka iso sa. Nengneng salikaka kona ci Loco kina 路得记 haw. 很多的巧合。Aray ko 恰巧，恰巧巧合，tatanga, tatanga sanay. O sowal no malitengay haw i, marengkay, marengkay sanay. 很幸运啊，就好像很有福气一样。Hatiraay salikaka. 所以 ona ci Loco itini tona ci Powas, samaanay to. 最后呢，也得到了这个波阿斯的喜爱，就按照这个律法的规定，itini horic no Israil ko pitodo ira saka cifafahiyan ci Locoan. Mana tolon ko no lipo a sa'osi sa i, samaanen i, ora ci Loco haw i, cifa'inayay to haw to na Powas a laloma'an, na cifa'inayay to tora wawa ni Naomi. Hatini sa mapatay i, minaw cifa'inay. Tatiihay talacowa mikilim to hacafay kora ci Loco salikaka. Itini tora no fa'inayan nira a laloma'an. Korira i, ano saka cifafahiyan kora ci Powas tora ci Locoan haw, iraay haw kora cecay. Iraay haw kora cecay haw to, hato cikalaadan nira. Ano caka pihayi kora fafahiyan, kora fa'inayan tora ci Locoan haw i, manga'ay to ci Powas a cifafahi tora ci Locoan. Ora tamdaw tonini i, licayen ho. 所以 ora ci Powas haw i, 按照律法的规定, mikilim to ciwlo. Itini i, o ciwlo ko 长老, o ciwlo no finawlan haw ko mamisiwnin to sakanga'ay no lalamod ni Powas. 所以 mamilicay tora tamdaw haw. Mamilicay tora tamdaw, 刚好 ora tamdaw ta pita'alifan nira. Tatanga sa, pita'adangan nira tora tamdaw. Ira tora tamdaw to, makaini so cifafahi tora ci Locoan han. Samaanen i, iraay haw kora kararadan haw i, caka pihayi kiso, caka manga'ay ci Powas cifafahi han. O 不要 sanay kora citatodongay, ano hatira i, ya koco iso ya 脱鞋, 要脱鞋. 所以 ora koco ira haw 脱鞋, wa, siwko to kora, 承认说我不要 ci Powas to manga'ay haw kora ci Powas cifafahi haw ci Locoan. 所以按照这个规定来，itini kiwkay haw i, 我们教会结婚也有规定啊。Matatodongay itini i sa'osi no Kawas ko pinangan haw i, masikiay itini kiwkay. 这个就是我们规定 ko sa'osi konini. Ano caka tatodong, 你就不要在教会里面。所以 ora ci Powas 按照规定来的，to manga'ay haw a cifafahi tora ci Locoan, hatiraay salikaka. Minengneng kita tona malalongkay. 所以 o lalamod hananay haw i, o no Kawas a sa'osi. Tatiihay kita haw a mitongal, mikilim. Itini 马可福音10章第9节，所以神配合的，人不可分开。O mihayan no Kawas hananay a lalamod haw i, tatiihay patacinowasen sa kira. 所以 o kita salikaka, o kalalamod no mita haw i, o no Kawasan konini. Haw. Tikoren i nami harateng ko nami sowalan ta tona ci Locoan haw i. Samaanay ko 'orip ira salikaka. Ma'aroray ci Powas, mamaanay, 得到丰盛的生命。Kita anini, masaloma' no Kawas ita haw i. Ira i ko 丰盛的生命 sanay, nengneng ta itini i 约翰福音第10章。Yohane ten 10 syo, 10 syo no 10 set, 10章的第10节。 盗贼来，无非要偷窃、杀害、毁坏。我来了，是要叫羊得生命，并且得的更丰盛。 Ano ira ko mitakaway haw i, o mamitakaw, o mamikali'ang, mamipokay ko hatiraay ko mitatakaway tamdaw. Ano ira kako i, sanay ci Yis. Ko sakakadofa haw no 'orip no siri, mansa i, ira ko 丰盛, kadofahay ko saka'orip sa kira. 所以 anini kita salikaka, masaloma'ay ni Yis kita. 所以 pakayni faloco' ita, i aro' no mita, 都有主耶稣给我们的平安。 Ira ko pafeli ni Yis haw to 平安, ira haw ko kadofahay a 'orip ita. 这个丰富要怎么样讲是丰富？ 是未来, 将来, makiting ko sa'afang. Itini kakarayan, awa patorosan haw no rihaday, 这个才是丰富的。 Ona sekal 也有丰富，可是很快就过去了。 Kaliki milaliw. Ci Lawday kiso, kakita to, cima ko adada. Awa to, ya 白水 有什么用呢？ 一点价值都没有。所以 kita haw i, mitoor to sa'osi no Kawas, 在主里面有平安，将来呢，得永生。将来 wa, ira ko, 这个就是丰富的生命。O kadofahay ko 'orip ita salikaka, itini i masaloma' no Wama ci Yis Kristo. Hatiraay. Haw. Roma sato haw a manengneng ta kora ci Loco, ci Fa'inay, cora ci Powasan. O kita i, o sacifa'inay kita. Cima kora fa'inay ta? 当然是主耶稣基督啦。 Ci Yis Kristo ko fa'inay ta salikaka. Hatiraay. 所以 anini kita mitoor to sa'osi no Kawas haw i, mitoor kita to sa'osi no Kawas, 当然是得到很多的丰盛的生命，对不对？ Kita haw i, 将来 将来 kita haw i, o sacifa'inay kita tona ci Yis Kristo. O sowal ni Pawlo haw i, o kita anini haw i, o misalipotan no mako haw, 就是等于照顾了。Midimokosan no mako kamo, mansay o kamo haw i, 将来 o sacifa'inay kamo haw tora ci Yisan sa kiya sa. Nengneng ta itini i 哥林多前书11章的第2节，我为你们起的愤恨，原是神那样的愤恨，因为我曾把你们许配一个丈夫，要把你们如同贞洁的童女献给基督。 Sa, o sowal haw ni Pawlo, anini kako haw i, misalimomo, nanay haw i, malocifa'inay kamo ci Kristoan sa kira. 所以 anini haw i, o sowal ni Pawlo, to no sowal no Kawas, to no kimad no Kawas, mihorac, mipalatamdaw to singko no namo. To matatodong to haw cifa'inay ci Kristoan sa kira. Hatiraay salikaka. 所以 kita anini haw i, macaday kita haw ci Locoan, o sacifa'inay kita haw tora ci Powasan. Ci Powas sa ci Yis Kristoan. 所以 anini kita, sakayraw no 'orip no mita, sakadofaw no 'orip ita, 要有密切 sa kira. O sowal ni Pawlo itini Filipi 4 章 no 11 节 tayra 13 节. Ano samaamaan to haw ira ko cahiw, ano kadofahay to haw ci, ano mafecolay to, mafana' kako haw a misaterateng sa kira. Itini Filipi 4 章 no 11 节， 在腓立比书的第4章，腓立比書4章の11節。我并不是因缺乏说什么，我无论在什么情况都可以自得知足，这是我已经学会了。13节、12节，我知道怎样处卑贱，也知道怎样处丰富，或饱足，或饥饿，或有余，或饥乏，随事随在都得了秘诀。O sowal ni Pawlo ko i salikaka, kako haw i, o to, mafana'ay to kako to harateng haw to saka mamancokaw. Ano mafecolay to, ano macahiway to, ano manikaway to, ano samamaan to haw i, iraay kora hoho no mako sa kira. 是什么原因呢？因为 iraay ko Wama ci Yis Kristo to pitadi'ecang. 所以我要记 Loco haw i, 他的生命我改变了。 Kay saan, nano awaay, nano pakoyoc, nano manikaway ko 'orip nira tayra itini Yerusalimo. Matikeday ira kona ci Powas haw i, o sakafalis no 'orip nira. Cifa'inay to tora ci Powasan. Nano awaay ko wawa ni Naomi, itini ci Locoan haw, ciwawa to cingra. 所以, o 'orip haw no mita, aka piliyas to Kawas. Pacaden ta haw tora ci Naomian. Mararaw kora katofa'inay nira, pasasiyor, minokay tayni Yerusalimo. Ona ci Loco, apatay to ko fa'inay ko sawad sato, caka saan. Iraay kora 一颗孝顺的心. Iraay kora sini'adaay, limelaay to wina. Mangodoay to wina. Sa ira to ko palalan no Kawas. Papalitemoh tora ci Powasan to sakafalic haw no 'orip ni Loco anca ni Naomi. Hatiraay kona misowalan no mita anini a dadaya. Hatiraay, 我们一起来唱诗，賛美歌429首，429. 我主耶稣降生世间，芬芳犹如百合香。他的慈颜光明，万人灿烂，永生世上王。我做四面天使十架，我愿与主一般样，全能主必降临。荣耀，荣耀，哈利路亚！荣耀，荣耀，哈利路亚！荣耀，荣耀，哈利路亚！荣耀主必降临。 好，请坐下。Kansiya to mikomi no Kawas. Anini a dadaya to siwkay no mita. Itini kita i 线上 a misiwkay. Nanay makining no Kawas ya o damesay a sinanotay a faloco' ita. Ano hatini sato haw i, mifawa kita to dadaya salikaka. Sakacecay haw i, o no 嘉宾 a salikaka, ci 陈恩光执事, 吴荣恩执事, 林信富弟兄、林信天弟兄、林秀花姐妹，这个是我们嘉宾。O no 园丁陈玉妹姐妹， o no 和平吴如崇道执事、林金荣弟兄、林阿义弟兄、林信雄弟兄、张花姐妹。 和平教会。O roma sato i, o no 八边教会的叶宗志，还有曾善言姐妹。Fawahan ta konini salikaka. O roma sato i, misiyakay a kapah no mita. 尤其是 hatini ko lifong haw i, nanay madimokos no Kawas. Caka denga ako adada, misiyakay a kapah ita. Sinanot pinangan nira, han ta ko pifawa. O roma sato i, kona lifong, kona 全世界, o no mita o Taywan haw i, inacila 6月6号, mapatay 260个人。好，就是 matongalay 啦，哈，tongal sanay 260个。 Ya, o ciadadaay to lifong haw i, 11298名，这个是6月6号的 koni. O no 6月7号的是 matongalay, 266, matongalay to 20几个人。好，现在是286，那6月7号，11491个。 O malifongay. Ya, o roma sato haw i, kona 6月9号的，6月9号的。Tanini o, 333名anini. Matongalay to, talifay to ko 300 名 a tamdaw. 再来就是 o malifongay haw i, 又增加11968，11968名。这个就是 matongalay. 所以 anini haw, matongalay anini tona lifong 275个。所以 harateng han salikaka haw i, awaay ko sapeteran nira. Nga'ay kita itini ya i wali. Aka pilalakak. Tayni haw i cowacowa haw i, matefing ko manamanan i, mamadenga to kita. 所以 itini tona talifongan 最好我们不要 papacak, aka pilalakak kita. O roma sato i, ona sokonic a siwkay ita to papacapacem, 我们9点半要禁食祷告， sa'osi no siwkay koranan. Ya, o roma sato a sa'osi ita tiya no 和平牧区联合聚会 no mita, 6月26号，这个因为疫情的关系要延后。Paniyar han ita, makowa to, 不知道。Han han ta ko pifawa ita. 求主耶稣来怜悯带领我们的 salikaka, nanay ko lifong, nanay ko 全世界, Taywan, ko lifong, han ta ko pifawa ita. 我们一起跪下祷告。奉主耶稣圣名祷告。 奉主耶稣圣名祷告。哈利路亚，阿门。耶稣，耶稣，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚。哈利路亚，哈利路亚，荣耀，荣耀，哈利路亚。 荣耀，荣耀，哈利路亚。荣耀，荣耀，哈利路亚。荣耀主必降临。荣耀，荣耀，哈利路亚。荣耀，荣耀，哈利路亚。荣耀，荣耀，哈利路亚。荣耀主必降临。阿们。 好，哈利路亚，感谢 to Maci Yesus Kristo. Nini a dadaya, itini 线上聚会 no mita. Tahini sa to tolas. Ano cila, 星期五晚上, yanan to ko cikang no mita. Hatini haw i, ona 线上聚会 no mita i, ano nengnengen haw i, o panayal tayra, 6月28号 sa kira. 6月28号, wa, manga'ay to han, 还不知道。所以 kita haw i, nanay ira to ko 准备 no faloco'. Nga'ay itini sa i loma' a harateng. 希望 itini kita i kiwkay, pasasi'araw to salikaka, itini i kiwkay, maramadama. Tayni i kiwkay 表示平安了, awaay to ko lifong. Saka tayra kita i kiwkay, 担忧. Ya, sanga'ay sa itini 线上, nanam sato ko no loma', caay ka tayni i kiwkay. Nanam sato caay ka pisiwkay. O sasamaan to kona pinangan toranan. Karacemceman to salikaka. 所以 kita haw i, caay ka tayni i kiwkay, itini tona 线上 最起码 caay ka to siwkay itini i kiwkay ko pinangan ita. 这个是凭着信心, singko no motay konini. Nga'ay to kini sa, o somowal ita kona akasa. Sowalen a nima ko pitolon to no Kawasan, o mita faloco', o kiray to han. O sanay konini, hatira to ko pacay to sowal. 愿神祝福大家。哈利路亚。 哈利路亚，平安再见。